Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял таврашӗсене хӑтлӑрах тума. Кӑҫал республикӑри 18 муниципалитет пуҫарулӑх укҫипе 84 проект хатӗрленӗ. Сывлӑх – чи хаклӑ пурлӑх. Республикӑри ача-пӑча клиника больницине юсама хыснаран 26 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Канлӗ ватлӑха паянах палӑртмалла. Шкул ачисемпе студентсем пенси мӗнле йӗркеленине вӗренеҫҫӗ. Шупашкар агломерацийӗ хӑрушсӑрлӑх ҫулсен проектне пурнӑҫлать. Ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланине правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар кӑна мар, халӗ тӗп хула агломерацине кӗрекен муниципалитетсем те хӑрушсӑрлӑх ҫулсен проектне пурнӑҫлама тытӑннӑ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар агломерацине тӑватӑ муниципалитет кӗрет. Шупашкар хули, Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркаш тата Шупашкар районӗсем. Программӑпа килӗшӳллӗн 2017мӗш ҫулта 119 объект хута яма палӑртнӑ. Пӗтӗмпе 94 ҫухрӑм ҫул-йӗр сармалла. Ӗҫсене пурнӑҫлама пӗр миллиард та 250 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен хӑш-пӗр объектра ӗҫсем палӑртнинчен те кая юлса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, Муркаш районӗнче Мӑн Сӗнтӗр, Мӑн Хураҫка, Ишмула автомашина ҫулне вӑхӑтра хута яраймаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти лару-тӑру та савӑнтармасть. Совет урамӗнче ҫул-йӗр юсассипе ӗҫсем чылай кая юлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксемпе патшалӑх саккасне ҫирӗплетмелле мар терӗ. Строительсен графика пӑхӑнса ӗҫлемелле. Юсав ӗҫӗсен пахалӑхӗ тӗлӗшпе пилӗк ҫуллӑха гаранти пулмаллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. 2015-2017 ҫулсенче ял таврашӗсене хӑтлӑрах тумашкӑн бюджетран 2 миллиард та 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна пуҫарулӑх укҫи меслечӗпе халӑх сӗнекен проектсене пурнӑҫлама ярӗҫ. Кӑҫал республикӑри 18 муниципалитет пуҫарулӑх укҫипе 84 проект хатӗрленӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 97 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле районӗсем программӑна хутшӑнман. Ытларах чухне ҫӗр ыйтӑвӗ йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев инфратытӑма аталантарма бюджет укҫипе газ, электричество, шыв кӗртетпӗр терӗ. Анчах та ҫав ҫӗр лаптӑкӗсене пачах та урӑх ҫынсем, социаллӑ тытӑмра ӗҫлеменнисем е агропромышленноҫ тытӑмӗнче вӑй хуманнисем тивӗҫеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр илме черетре тӑракансем вара ҫӗр лаптӑкне те, хваттер те туянаймаҫҫӗ. Чылай вӑхӑт черетре тӑраҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑлтӑксене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗ. Ларура грипп вирусне хирӗҫ кӗрешесси пирки те калаҫрӗҫ. Чиртен сыхланмалли чи лайӑх меслет вара вакцинаци туни. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов кӑҫал регионта пурӑнакансен 43 проценчӗ прививка тума килӗшнӗ терӗ. Авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗ тӗлне халӑхӑн 16 проценчӗ грипп чирӗнчен сыхланас тесе вакцинаци тунӑ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницине юсама ҫӗршыв Президенчӗн резерв фондӗнчен 26 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пирки калакан хушӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче алӑ пуснӑ. Юсав ӗҫӗсене хӑҫан пуҫӑнӗҫ, больницӑра мӗнле улшӑнусем пулӗҫ, кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиникин больницине 32 ҫул каялла хӑпартнӑ. Унтанпа тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ҫавӑнпа та федераци программинчен уйӑрнӑ укҫа кунта тӑрӑшакансемшӗн те, пӗчӗк пациентсемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те чӑн-чӑн парне пулса тӑнӑ. Эпир ку поликлиникӑна ҫулталӑкне икӗ раз ҫӳретпӗр. Пире те, если ремонт тӑваҫ пулсан, хӑтлӑ поликлиникӑна пире те, ачасене те ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ пулать. Эпир савӑнатпӑр кӑна. Поликлиникӑра чӑннипех те ӗҫ нумай. Ӑна йӑлтах ҫӗнетмелле. Тӗп юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн ҫурт ҫивиттине ҫӗнӗрен витмелле, маччапа электричество пралукӗсене пӗтӗмпех улӑштармалла. Юсав ӗҫӗсем иртни пирӗн пациентсене нимле те чӑрмав та кӳмӗ. Пӗр пайне тӗп корпуса йышӑнаҫҫӗ, теприне юнашар ҫуртра. Уйӑрса панӑ укҫапа эпир алӑксем, шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсем улӑштарасшӑн. Аукцион ирттерсе подряд организацине палӑртсан поликлиникӑра палӑртса хунӑ тӗп юсав ӗҫӗсене тӳрех пурнӑҫлама тытӑнӗҫ. Поликлиникине эпир ремонт туса ачасене лайӑх кӗтсе илсе, лайӑх лечить тума, лайӑх диагностировать тума шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та эп кунта каласа хӑварасшӑн, паянхи кун эпир дорожный картӑпа мӗн палӑртнисене малалла аталантарса пыратпӑр. Март уйӑхӗнче эпир пӗтӗм ремонт ӗҫӗсене вӗҫлесшӗн, ачасене малалла сиплесе аталанса пырасшӑн. Ҫапла ҫитес ҫуркунне тӗпрен юсанӑ виҫӗ хутлӑ сиплев учрежденинче пӗчӗккисен сывлӑхне тӗрӗслеме, вӗсене малтанхи пулӑшу пама пӗтӗм услови пулӗ. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш ҫул сиплев учрежденийӗсенче лифтсене улӑштармалли программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн 17-мӗш ҫулта ҫеҫ 22 лифт улӑштарма палӑртнӑ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинче ӑна кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче юсаса ҫӗнетнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арен Агавелян. Вӗсен пенси пирки шутлама иртерех, хальлӗхе ӑна йӗркелеме те пуҫламан. Анчах пенси фончӗн ӗҫченӗсен шучӗпе канлӗ ватлӑха паянах палӑртма пуҫламалла. Ҫак тӗллевпе республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Ӗҫ укҫин миҫе проценчӗ пенси ҫине куҫать тивӗҫлӗ кану вӑхӑтӗнче укҫа илес тесен мӗн тумалла тата мӗнле ӗҫре хӑвӑртрах пенсие тухма пулать? Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине кунта пуҫтарӑннисем ҫӑмӑллӑнах хуравлама пултараҫҫӗ. Хальлӗхе эсир шкул ачисем е студентсем ҫеҫ пулин те паянах пенси укҫин калӑпӑшӗ ҫинчен шутламалла, теҫҫӗ пенси тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Тивӗҫлӗ канури укҫа-тенке СНИЛС картти ҫинчи номерпе пӗлме пулать. Ӑна валли пенси фончӗн тӗп сайтӗнче ҫеҫ регистрациленмелле. Специалистсем пулӑшнипе ҫак ӗҫе ҫӑмӑллӑнах тума май пулчӗ. Паянхи уҫӑ урока эпир студентсене, пулас педагогсене чӗнтӗмӗр. Кунта пулас учительсем, физкультура, пуҫламӑш класс учителӗсем, воспитательсем, ача сачӗсенче ӗҫлекен воспитательсем. Вӗсемшӗн ҫак урок питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗтӗмӗшле компетенцисем хальхи студентсен яланах кӑтартма пӗлмелле. Вӗсен хушшинче ҫак пенси пулас пенсине мӗнле йӗркеле халех шутламалла. Ҫакнашкал уроксем валли ятарлӑ вӗренӳ пособийӗ те пур. Унта пенси тытӑмӗнчи юлашки улшӑнусене палӑртнӑ. Хитре хуплашкаллӑ пӗлтерӳ хучӗ паян кашнине канӑҫсӑрлантаракан ыйту ҫине хурав парать. Ӑна ҫулленех ҫӗнетсе ҫӗнӗрен кӑларса тӑраҫҫӗ. Урок хыҫҫӑн ҫамрӑксем тест евӗр хатӗрленӗ ыйтусене хуравларӗҫ. Паян мӗн вӗреннине вара ВКонтакте социаллӑ сетьри Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн сайтӗнче ҫырса пӗлтерме пулать. Паянхи урок мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Эпӗ пенсисем мӗнле илнине пӗлетӗп. Будущий пенси мӗнле пулнине, манӑн пулнине илменнине пӗлетӗп. Аттепе аннене мӗнле пулӑшмаллине те ӑнлантӑм. Эпӗ халь аку факультета вӗренсе пӗтерсен каясшӑн МЧСа вӗренме. Унта вӗренсе пӗтерсен мӗнле пенси пулнине пӗлесшӗн. Пенси пӗлӳлӗхне ӳстерес ӗҫ 2011-мӗш ҫултанпа пырать. Асӑннӑ вӑхӑтран вӗренӳ ҫурчӗсенче пин-пин уроксем ирттернӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗнче пенси фончӗ тӑрӑх экскурсисем йӗркеленӗ. Чӑваш Енре Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне каякансене суйларӗҫ. 125 хастар яш-кӗрӗм шутӗнче пирӗн ӗҫтеш Анастасия Алангина та пур. Пӑлхану тинех хыҫра. Ҫур ҫул кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Хӗрсемпе каччӑсенчен кашниех фестивале хутшӑнма чӗнекен ҫыру илнӗ. Сочи хулине тухса кайиччен икӗ эрне ытла юлчӗ. Фотографи енӗпе хутшӑнатӑп, ҫӗнӗ пӗлӳсем илме шанатӑп. Сочи хулине кайма акӑлчан чӗлхине лайӑхрах вӗренетӗп. Эп пӗрремӗш шутламанччӗ кӗрессине, конечно. Ҫынсем питӗ нумай терӗҫ спорт енӗпе пултаруллӑ атсем. Эп ытларах волейбол выляп, футбол, анчах эп баскетбол ҫине лекрӗм. Фестивальте ҫамрӑксен хӑйсене мӗнле тытмалла? Ҫавна май хӗрсемпе каччӑсене валли эрне ытла ятарлӑ вӗренӳ иртет. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе хӗрсемпе каччӑсем тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырӗҫ. Тӗнче политики пирки лекцисем ӗнтӗ, толерантность, этикет вӗрентеҫ. 180 ҫӗршыв пӗр тӗлтре, Сочинче. Пур наци те пухӑнать пӗр тӗлтре. Пур тӗнчери пӗтӗм ҫынсемпе калаҫма пулать. Тӗл пулмашкӑн вӗсемпе питӗ пысӑк опыт ҫынсем валли вӑл. Ӑслӑлӑх, культура, спорт, экологи, сывлӑх. Кашни хӗрпе каччӑ тӗрлӗ юхӑмпа кайма хатӗрленет. Мана ҫӗршывсем хушшинчи хутшӑнусене сӳтсе яма чӗнчӗҫ. Хам ӗнтӗ эпӗ юридици факультетне вӗренсе пӗтертӗм. Ҫавӑнпа та мана ҫак направлени питӗ ҫывӑх. Нимӗҫ чӗлхи шкулта вӗреннӗ те ӗнтӗ нимӗҫ хӗрӗсемпе курма питӗ хавас пулатӑп. Австри хӗрӗсемпе ӗнтӗ Швейцари тата Люксембург хӗрӗсене кӗтетӗп. Сочинче тӗл пулатпӑр. Наци телевиденийӗнчен ҫак форума виҫӗ корреспондент каять. Сочири хыпарсемпе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Наци телевиденийӗ куракансене тӑтӑшах ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарать. Вӗсен йышӗнче «Танцы без границ Kids» проект. Ӑна ҫамрӑк талантсене сцена ҫине тухма май туса парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Ничего себе, ничего себе, покажи всем, покажи всем, покажи. Конкурса илемлӗ ташлакансем, юрӑпа килӗшӳллӗн хускану тума кӑмӑллакан ачасем хӑйсен пурнӑҫне ташӑпа ҫыхӑнтарма шут тытнӑ ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Шӑпах вӗсен йышӗнче «Танцы без границ» КИС проект ҫӗнтерӳҫи те пулма пултарать. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ Шупашкарти Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче иртрӗ. Кунта пуҫтарӑннисем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма тата мала тухса тӗп наградӑна ҫӗнсе илме васкарӗҫ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнакана Хура тинӗс ҫумӗнчи ташӑ лагерьне путевка пулӗ. Ташӑ конкурсне 16 ҫултан кӗҫӗнрех ачасем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вика Иванова, тӗслӗхрен, 11 ҫулта. Мӗн пӗчӗкренех ташлама кӑмӑллаканскер ҫакнашкал проектсенче пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп тет. Я люблю двигаться под музыку. Эпӗ ташлама питӗ юрататӑп. Интереслӗ те йывӑр хусканусене яланах вӗренес килет. Ытларах хип-хоп тата урамри ташӑсене кӑмӑллатӑп. Эсир те ташлама кӑмӑллатӑр пулсан е наци телевиденийӗ йӗркелекен конкурсра ҫӗнтерес ӗмӗт ҫуралчӗ пулсан, нумай шутласа тӑмасӑрах авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 17 сехетре «Джем» ташӑ студине васкӑр. Пултаруллӑ ташӑҫӑсене пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Конкурс мӗнле иртнине те йӗрлесе тӑма ан манӑр. Вӗсем республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш граждан проект йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитрӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Юханшыв порчӗ, кӳлемӗш, анне монуменчӗ паянхи кун Шупашкарӑн чи паллӑ вырӑнӗсем шутланаҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, аякран килнӗ хӑнасене те кунта яланах йышлӑн курма пулать. Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ правительство ҫурчӗн проектне те Чӑваш граждан проект институтӑн ӗҫченӗсем хатӗрленӗ. Эпир паянхи кунпа килӗшсе тӑракан ҫурт тӑвас терӗмӗр. Архитектурӑра мода сӑмах вырӑнлах мар пуль. Анчах та ун витӗмӗ кунта пурах. Ҫапла ҫӳлтен пуҫласа аяла ҫити кантӑкран пулчӗ вӑл. Тӑррине куполран турӑмӑр. Шӑпах Чӑваш граждан проект тӑрӑшнипе Чӑваш Енре пӗрремӗш монолитлӑ ҫуртсем купалама тытӑннӑ. Ҫапла Афанасьев урамӗнчи пысӑк хутлӑ ҫуртсем ҫӗкленнӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш 80-мӗш ҫулӗсенче шултра панельлӗ пӗр пек ҫуртсем тӑвасси те вӗсен пуҫарӑвӗех шутланать. Ҫӗнӗ хулара ҫӗкленекен ҫӗнӗ микрорайон проектне те Чӑваш граждан проект ӗҫченӗсем хатӗрленӗ. Кӑҫал вара проект институчӗн никӗсӗ ҫинче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн кафедрине уҫма палӑртнӑ. Кунта студентсене проект ӗҫне вӗрентӗҫ, ҫапла диплом илнипе танах вӗсем пысӑк пахалӑхлӑ специалистсем пулса тухӗҫ.